Ay irugi ti nga ro den mga kasin, irugi ko nga ibasa dati napadayawan nga surat tapno no amwen tayon no anya ti pakasaritaan ti parikot iti biag ni Anthony. Gururay iti balakad tayo. Madamdama kablaawak to digiti do mainto no malpas ti panagibasak. Sagudahan nga ro ti surat ni pagayam nga Anthony. Dear Kasin. Sakbay man nga inag-iburay ti pakasarita kasinyong idanon ko man tinabara akablaaw ko kada kayo nga agserserbi di Tanemer si studio nang runa keng ka nga timon dito nga programa. Kasapay akablaawak digiti padak nga dumdumngeg nang runa dagiti agkakalay nga mangted ti balakad. Ket kalpasan nga inka may basa dito nga pakasarita kasin agkidawak man ti balakad kada kayo. No kaano manen nga nagayatak kasinyong isupay met ti nakaramidak iti dakkelabidot. No kaano manen nga nagayatak isumet ti pannakapaay ko. Nabayag nga saan nga naadaan iti nobya kasinyong gapu iti panagabroad ko iti sumagmamano nga tawen. Impamaysak idi ti panagtrabahok iti abroad. Ayat ko lang makornungak para iti panagpatarimaan ko iti balaymi. Kastameten ti panangirugik iti sang kabasit uri basit lang ang negosyo diti Pilipinas. Kaasin apo Diyos kalpasan ti sumagmamano nga tawen nagforgudak ket kaduak ti best friend ko nga ni Danny. Nang ipatakder kami iti may isang car wash and auto detailing shop. No sa din no nga mabaling nga agpakarwash dagiti daan iti luglugan kang runaan ati kotse uri motor ken dagiti agpa-detail. Awan pa'y makatawen ko sipud nagforgudak diti Pilipinas kasin. Dagdagan nako no apuraan nako ni nanang nga makiasawa. Sapay gamin nga awan pa'y matinubyam anak ko. Ayun na yun ni mama. Api da kayo ti apurado, da kayo ti maganatan. Diyak to pa'y maganatan. Si kalaan nga minen, kada kayo nga anak, kada kayo nga agkakabsat ti awan pa'y asawa na anak ko. Adakan iti usto nga edad. Ay na. Kasangsangpet ko pa lang, halos kasangsangpet ko pa lang manibod iti manungatawan nga panagabroad ko, mama. Nabayag mo ten anak ko, ag makatawon mo ten sipon idinagawid ka. Kumaakit adamot ten ti iyam-amum kanyak nga nobyam. Magagaranak mo ten nga maadaan iti apo ko king ka. Dumting tulata deta nga panawon, mama. Saan pa siguro nga naikadang ita? Ta kinagpaiswan na kat. Awamot peti babae nga nagpitikan ti pusok. Nahiyan aya. Amangan mo't ngamin no. Amangan no anya na mama. Amangan no na nga to ti standard mo. Saan mo't mama? Naging bisyak lang amin kada ti impatakder mi kini Dani nga shop mi. Ti karwasyan. Saan lang nga karwasyan mama? Dapat iti auto detailing na spa, mabaling ka pa nga agpa-set up kadigiti dumadong mga accessory iti luglugan. Akat, kumusta mat ti negosyo yaw? Nasaya at mat mama. Umadado mat dagiti suki mi. Nalalaing mat digiti naalami nga tao mi. Nga swel-swelduan mi. Alakit nasaya at abaraw ta baring no daytan ti tutuka maun ket saan kanton nga agabroad pa ta maipamaysa moten ti panagpamilyang baraw kumaket agsimpa ka moten sayang met dagiti nagbanbanugam iti balasiw taaw sayang met dagiti urnong mo sayang met tikit kitaan ti negosyom no awam met ti pangipanam no awam met pay ti bukod mo nga pamilyam. Addan tulat ta mama. Naalak sapay kumaabaraw. Saan ka una ngamin nga napilay? Basta tijak kayat.
Dagiti, wen amukon mama, amok dagiti di mo kahit ababae. Tasipod idi na kinubya ak. Halos, halos si kaamin tinangkilatis kadagiti babae nga naglabas iti biyag ko. Kitila ang madyak kayat baraw, kat dagiti sobrang agresibo nga babae. Dagiti bimabayan ng nalaindang agbisyaw, aginom, agsigarilyaw. Dagiti balawg, dagiti walay-walay nga babae. Dagiti amot tijak kayat kat, tijak kayat baraw. Kat dati makatumpong ka, iti agbalinto nga asawam, nga pagbabawiyam to. Ti kayat ko akad dati disente nga babae nga maipagpanakil mo. Saan kat nga kas kadigiti imununa nga nagbaling nga nubyam. Nga nalalain pa yung sika nga uminom iti arak. Alagit no iso ti kayat yung agbalin nga manugang mama. Iso nga ron ti birukag. Dati saan namot agbisyo. Kan dati talaga nga na bantayan tipe naganak ken kuana. Tapno saan nga sigurado ka nga saan nga nabarkada wano saan nga nabisyo. Kasano kaslaawan bibiyang dagiti naganak kadakwada dagiti imun o nga babae nga nyam amom kanyak. Alawin ka din na mama. Amok to no maminsan. No iyam amok to ti babae nga pagpitikan ti pusok. Sigurado nga daytay to magustuhan nyo. Daytay stricto ti parents na. Kasta abaraw. Ta makasigurado ak. Nga nanakam, ti babae nga agbalinto nga asawam. Gagangay lang nga maganatan ni tita, pare. Tagpay sumati ko na. Sayang mo ti urnong mo, sayang mo deta ganganan siya diti negosyo tano. Awo mo ti paypanam, imbag kanyak, taadan asawa ka na dami sang anak min. Bilibak nga rin ka parang Dani. Naurin no saan ka nga nag-abroad, kinabailam ti nangisakad ti panagbiag ti pamilyam. Diskarte lang dito pare, kung nakputking ka, agawid ka ditoy, tamangirugita ti negosyo, ado ti kwarta dito Pilipinas, ado ti pagsapulan dito, basta laki ti nasirib ka, nadiskarte ka, saan mo nga kasapulan pa iti umadayo, saan mo nga kasapulan pa iti agabroad. Wen nga rod, kasla nalaka idi iti trabaho di abroad ng nagrigat. Nangrunan no maililiw ka dito Pilipinas. Nangrunan no mailiw ka kadagiti napatigking ka. Una, panunutek mo dito idi. Ngem, panunutek pelaeng nga panawak ti dagiti aginak. Ay na, kasladyak kabailan. Iso nga nagpursigiak. Iso nga nagpatakderak ti shop ko, bukod ko. Kagaputan na pintas mo ti anayas nan. Iso nga inalukoy ka nga may patakderta ti pag-sosyoan ta. Agyaman na, parang Dani. Ay, maganatang agpayson ni mama. Ang hindi problema, awumot pa iti panawin ko nga agarem. Kit magyamamu ka nga mina, makisocialize. Uri dita, social media laeng. Dagiti am-am nga nabayagan, kita no, single na pa laeng. No siya ti agarem pare, may met laeng dati tradisyonal. Kahit ko agad dati old school. Diyak kayat no social media. Diti kayat ko personal. Personal na di personal. So nalaeng tadi kamot unay rumar, diti kalatamot shop. Ang sa bagay, di mo latam mo, baka may santo kadagiti customers tayo. Ti ma'am-am. Baka kit no, may santo kadagiti customers tayo, ti agbalinto nga katakunay na mo, ititong palbiag, parang Anthony. Ay nakit, no iso agad di iso. Sapi ko tagdi lang anghel ka, parang Dani. Gari ka. Ada sumungan nga nakakutse. Umay siguro agpa karwas. Busy mat amin di karwas boys. Ala, siya kon ti mapanmang sinyas king kuana, nga agparking. Parang Dani. Sige pare. Diretso sir, diretso.
Nini, kureka. Ikabig mo. Pakannawan, ikabig mo pakannawan. Kureka. Malatugtugin tawanan. Nagkaroon kami titint na dati nga lugan na. Sir. Ay, sorry ma'am. Tiyamo kami no, lalaki tiyag man maneho. Nalapsat kayo nga balasang. Okay ka din di pa nagpark ko, kuya? Medyo ikabig mo pakannawan. Medyo asidig ka ngamin kadeti, may nga kutse, baka madalapos no, mapasayutan ti tanong dito. Ay, sige kuya. Basit lang. Okay ka din? Sige. Okay ditan. Ngayon, orayang bit, miss, busy pala digiti carwash boys. Oray ta malmalpas dati imun una itayen. Sige. Oray kla tangaro din kuya. Agtugo ka pala di waiting area ma'am. Sige kuya. Pare. Saan mo ka di nga mailasin DJ balasang nga umay nagpakarwas? Asin no? Jakot napansin ni tayo. Dahil siguro oray di waiting area. Dahil na pang ko ginaidan nga nagpark. Saan nga rod? Agoray katakita man. Uy! Pareng Anthony. Nalapsat nga balasa nga. Uwin nga rod. Saan mo ka nga mailasin? Baka nga may nagpakarwasi din. Baka nusuki tayon kung nakumangem. Kaslaitak lang nga makita. Uray siyak pareng Anthony. First time ko nga makita isuna. Ngayon malagip ko lang tayo. No, kasta nga lang malagip ko no imayan nagpakarwas when may nagpa-detail. Imposible nga malipatak ti kasta nga kalapsat na babae. Damo na lakit di pareng Anthony. Isumat ti kunak. Agure ka. Pagsarsaritaan tala itay nga. Yan niya. Nga amang ano may isa nga kadigit ti customers ta. Ti agbalinto nga asawam. Okay? Amang ano. Isumit ti na ikari para king ka pareng Anthony. Di ba? Itay laing kag pagsarsaritaan ta. Tapos dimteng ni ma'am. Okay? Kaya nasawin, senyales dito yun, parang Anthony. Yung kakit di makiam amuking kwa na. Pag-urayan na, uray ta di mo't pa'y marugyan dito lugan na nga makarwasan. Inka amun no, taga ano, no anya ti, alaim ti number na. Kasaritam. Ibagam nga, paset ti panagururay na, i-entertain mo. Kunwari, offeram ka digiti o te detailing packages tayo. Ayun na niya. Mala, sige. Inakaroon ka sa rita. Inakam-am mo. Dito nalapsat nga customer tayo. Paring Dani. Nakatalawin ni Miss Beautiful. Kumusta mat? Parang Anthony. Kumusta mat ti panakiam-am mo? Ti panakisaritang kingkwana. Single ka di pa'y? Amangan no, adan nobyo na niya. Kasi nga lang agad, kaadwan agad, adan nobyo nan. Awang ka no ti boyfriend na pare. Talaga? Jackpot ka na parang Anthony. Deti ti gundaway mo. Saan ka nga, kumbaga saan ka nga may yadayo, kalidad, kinkuana ko ma. Negosyante ka mo. Amok nga lang anak at nabaknang, kaputa, jepelang kutsena kat branyo. Langan na pelang kat, aglang-langan nabaknang. Kat sika, damit negosyo mo. Ex-OFW ka. Kino, pisikal, maibagay mo ti langam iti langan na. Tanataer ka. Kinagpaiswan na parang Dani. Awang ka no tinobyo na. Uy, jackpot na talaga. Naalak pa ti number nan. Iso na lang tadi nakit iti social media na.
private ka no isuna. Ta stricto ka no ni daddy na. Ay, yun lang. Stricto gayam ni daddy na. Ni daddy na kano ngamin tigim matang ganati kotsena. Ang yung inted namot kanyak di cellphone number na. Kahit nasawin. At danam na magkingkuhan na pare. Sa bagay, at da digiti kasta kami pare, nga stricto digiti parents da. Ang yung no inted na ko nam dati cellphone number na king ka. Kahit nasawin. Kaya't na ti ideya nga. Awagam ti isuna. Nga saan nga dati ti maudi nga pa nagkita yo. Ti ko na. Ditito ka nun ti masansan nga pagpakarwasan na. Ito yung offerak ti auto-detailing, kabarbaro ka nun pa lang ti kotsena. Sa bagay, saan mo't pa nga kasapulan nga ma-detail. Ang yung importante pare, adan pang teksak, ken pang tawagak ken kuana. Alagad good luck pare. Amok nga, kayang-kayam deta. Sakbay ka pa nga nag-abroad, uri di agbasbasa ti kolehiyo. Nagalistulat agarim ken ka. Tagwapo ka nga ron. Sigurado ak. No armam deta nga balasang. Ore ka sa nopay kinabaknang na. Ore ka sa nopay ti kina-istrikto tinagarnak ken kuana. Sigurado ak nga mapasungbat mo lakit di pare. Alagad sabi ko pare. Sabi ko taison nga agpaiso. Tinaikarya para kanyak. Di ka kadipay maturog, Anthony Barok. Mama? Saan pa yung mama? Ibusik lang dati may kadwa nga botet beer. Alawan, siya makaturog ako. Hay! Mama? Ano dito, isimam dito cellphone mo. Kwa? Dala ka chat ko, mama. Babae ka di dayta. Uwin, mama. Tintinext kami laeng. Customer mi itay, di shop. Customer yo ko nam. Kaya't nasawaan. Itay laang nga nam amom. Uwin, mama. Nguminted nanti cellphone number na king ka. Uwin. Kaya't nasawaan na kursunada na kamay. Napintas ka de. Pagtrabahuan na baraw. Anya tim pakarwas na kutse ka de. No nakakutse akat napintas siguro ti trabaho na. Deta tijak pinadamag, mama. Ngayon ti kutse nga inusar na itay. Ginatang ka no ni daddy na. Para king kuana. Ginatang ni daddy na. Baknang dangarod no kasta baraw. Amangan mo't no saan nga naikarkari para kadakwada. Inted naman kanyak dati cellphone number na, mama. Kahit nasawan, adamot siguro ti kursunada na kanyak nabayag basit nga nagtungtungtong kami, mama. Sa bagay, Barok. Deta kinataer mo, saan nga adayo nga mainlab dagiti babalasang ken ka, uri baknang manwen no nakurapay. Amangan mo't no, spoiled deta nga babae. Baknang tinaganak keng kuana. Sang ko masungbatan deta, mama. Tadakmat pa'y amang muunay ni... Anya tinagan na. Gretchen, mama. Jack pa'y unay amo ni Gretchen. Isungard nga tintinext kami. Takayat ko unay nga amu isuna, mama. Ala baraw. Basta ti kunak Jack kayat dagiti babalasang nga nabisyo. Dagiti nalalaing dapay ng lalakin nga uminom iti arak kadag sigarilyo. Dagiti balog nga aging gana dat parbangon nga anda dita agwarang-warang dita kumporme dita. When mama, yung panagkunak saan nakasjay ni Gretchen? Apay nga nakunam dayta baraw. Tasigun king kuana, istrikto ka no ni daddy na. Ay, dayta ti kayat ko baraw. Dayta ti kayat ko. Istrikto tinaganak king kuana. Nasigurado ak.
nga disiplinado dayta nga babae, dayta nga balasang. No stricto dagiti nagandak ken kuana, kay nasawen natarabayan da iti nasaya at naiturong da iti napintas nga dana ti anak da. Alaga sabi ko maamama, ng panagkunak. Langan ni Gretchen, dede saan nga umininom iti arak, saan nga nabisyo, nakaskadig iti mabalasang nga di mo kayat mama. Alakit sapay ko mabaraw. No lakit di saan nga kasjay isuna, armo mga rodeng baraw. Asawa amawn. Agyamanak, Anthony. Agyamanak ta. Imanugot ka nga, sumurot ka niya. Agyamanak ta. Saan ka nga nagkadkad, iti agpakuyugak kunaking ka nga may diti igid baybay. Mabaling kumot kidi nga ibati jay shop, tadamat ni paring Danny jay. Nagpakadak mo't king kuana, at maawatan naman. Imbagam ka di nga siyak ti kadwam? Wen? Ay, sa bagay, sa anak mo't nga maamo ni paring Danny. Best friend ko ni paring Danny, kan kasosyok ti negosyo. Saan ko ngamin kayat nga maamuan ni daddy nga ada lalaki nga kadkadwak. Talaga nga stricto ni daddy man niya. Angim, nako na medyo panagtintin next na nga. 25 years old kan. Aging nga di ita kat stricto pala ni daddy mking ka. Ni mamim, saan ka di nga stricto? No stricto madakas kin daddy? Ni daddy ti stricto kanya. Kas ko man no kahit ko umay agpaspasyar. No saan nga isot ka duwak? Kay kahit na nga solsolok laingan. Di na kahit nga mangikad ka duwak iti uri asin numan. Uri no babae ko mati iba ka nga kaduwak. Saan na kaya? Imbag mga ruta pinalubusan na kaita. Kinagpaison na saan na mo nga rimwara. Ha? Kumakit impakada mo laging kuana. Amangan no at danton nga stricto ni dadim king ka numaamuan na nga naglibas ka. Sila mabikbik kailak ngaminan, Anthony. Amom tirik na nga kakala nakabalod. So ano na duma kahit ko ti madayo, kahit ko ti agmay sa. Agim numat agmay sa. Kasla, sana pulos nga may kat ti dagansan ti baruko ko. Naawan ti pangibaga ak ti marikiriknak. Maawatan kamit kid din waping nga kasat marikiriknam, Gretchen. Ta iti kasta nga edad mo kat saan nga rumbeng nga stricto da pelaking ka, dagiti nagandaking ka. Maamiris ko man ni dadim. Nga, adda ka ni ti usto nga edad. Amo mo ti usto ken saan. Kumbaga, pagtalkanda ka kuma, nga agdesisyonen para itibagim. No kasta, iparit ni dadim nga makinobyo ka. Di talaon ti number 1 nga di nakayat. Nga makinobyo ka. Sa bagay, at dakas nga naganak ka talaga. Siguro akit para kin kuana, para kin ni dadim. Saan na pekit nga kasawa ka? Anthony, mabaling ka di nga. Nagsadag ka mo tiniti abagak. Nagbayat ka bibuyain ti daluyo na niya. Sabi ko man ta, kasta kumamat ti tao. Nawaya. Maarami dat kay kaya't nakas kadagi ti daluyon. Kas iti baybay, kas iti tao. Maarami na ti kay kaya't na.
Kalpasan na dito igit ti baybay. Sa dino ti kahit mapanan. Sigurado nga mabisinan kanto. Adamo ka restaurant iji sentro. Ay. Saan ka mabalin nga? Mapan ka di kiti pampubliko nga luglugar. Saan ka pampubliko day jay? Medyo fine dining nga restaurant day jay. Libre ka. Oray pa. Baka na makakita kanya. Mga no, ada makamamu kanya kat ibagada ka ni daddy. Ay, ayun ganyan. Sa bagay. Kwa. Dito talatan igit ti paypay. Kalpasan na. Itulnog kanton. Sige. Gretchen? Api nga dito tinagturungan ta. Tiyan mo kita i-drop na kay shop me. Madam naman ton. Angim agseradan ton. I-drop kan to lata ni Jay Palayo. Ang imapeng nga dito tinagturungan ta. Saan mo ka di kayat? Ang kayat ko. Kayat ko unay. Ang agsidawak laeng. Ta dito yung motel tinagturungan ta. Manulaeng nga dagundaway ko nga kastoy. Diyak mo nito ka anumanan nga nawaya ka. Nga makarumuar. Anthony, naragsak ka kadkadwa ka. Di mo laan mo no kasanat pinangparagsak mo kanya. Itangal daw. Ha? Nalagaan tirik na ka magisasarita king ka. No kumakas la akla dagiti daluyon nga nawaya nga maaramin na di kayat na. Oriinal daw kung mga kadkadwa ka. Ang mabalin mo. No laki di ilawlawag mo kini dadim nga. Adda ka ni ti usto nga edad. Nga saan nakakaw mga rumbeng nga. Nga paritan tunggal kahit mo ti rumwar. Di mo amamo ni dadi. Sobra ti kinistrikto na. Teko namon nga di na kayat nga makinobyo ka. Isulaon iti kang runaan nga di na kayat. Iso nga. No manugot ka. Ilimid ta kumada ti panagsinisinnarak ta. Damo pa ilaing dito eh. Sabi ko ma, natunggal dagundaway ko, Anthony. Tunggal makaruwarak. Sabi ko mata nawaya ka. Saan kumit nga problema dayta? Sige. Manugot akti ko nam. Nung kasapulan nak, no adaway ang makaruwar ka. Awagan naklaeng. Ta umayak. Kuyugin ka. Anthony. Gretchen. Anthony. Parang sa akin na kita, Rabi. Tsaka mo nung itong kaanumanan nga dagundaway ko. Italaing nga nakarik na akit ikasto iti may isang lalaki. Pagikwayan na kita nga kanito. Ita nga gundaway. Tagikwayan ti amin ko, Anthony. Patgak day na nakit daw mo, Gretchen. No day titimang paragsaking ka.
Ti panang tagikwaking ka. Aramidek. Kasla na kulaapan ti panunot ko kaday di nga gundaway kasin yung nagalisto ti pasamak, adda kami la iti igid ti baybay, idikwan, taadda kami maten iti uneg ti maysa nga nalami sa silid. Angim saan mi nga mariknan ti lamiis, sipod nagraip dagiti bagimi ket marik namin ti bara ti tunggal maysa. Marik namin ti bara ti bagimi agkarkarayam. Mariknak ti bara dagiti agek na ket marikna namet ti bara dagiti agek ko. Mariknami ti bara ti agek ti tunggal maysa kastameten ti irut ti arakop. Ti arakop mi. Agingga nga di min napupuutan nga ininot nga naikaten ti kawes mi. Kadagpadpada kami na lamo-lamong agtultulidtid iti rabaw ti katre kasinyong. Nga tilaeng mangmangig mi ket dagiti asog ken areng-eng mi nga agpadpada. Madamdamapay, madamdamalaeng ket siya kunti adda iti baba. Akin rabaw ni Gretchen. Nagtugaw iso na itirabaw ko kasin. Inagkan na pa'y na minsan dagiti bibig ko. Sana iniggaman ti armas ko. Inturong na no. Imbatog na yan ti ruangan ti langit na. Dito yan nga tinugawan na ka namin pinsan kasin yung Anthony. Jagmut pagpangas kasin yung amok nga nariknana dakkel nga armas ko bayat ti panagtugaw na itirabaw ko. Ket kasta una yan ilaingnan nga naggiling-giling kasin itirabaw ko. Tumangtangad ni Gretchen kasla nananaman na ti imas na bayat nga nakatugaw kanyak. Kasla arig na ket agsalsala iti musika nga da kami laeng ti makangeg. Nga sabayan na pa'y kadagiti agkakapigsa ken agkakapahot nga panagasog na. Anthony. Edi kuan rinugyanan tinagkabalyo kasinyong ket dituyen nga addan ti panagasog na. Anthony. Anthony. Itayog nag-iji langit. Itayog nag-iti kangatwan nga langit. Nusuti ko nam. Isuti masurot. Gretchen. Anthony. Intupak nalatan ti bagina itirabaw ko kasinyong kalpasan na ngagpadpada kami nga naglipas kini Gretchen. Ako ko namlan no kas na unay ti bannog na.
Basta ulit ibandog mo. Baham ta. Ito naman minsan. Siyak tumatik trabaho. It's okay. Kaya ko nga siyak takin na trabaho. Kastaya. Agyamanak, Anthony. Ha? Agyamanak ta pinaragsaknak. Agyamanak, Matt. Gretchen. Agyamanak ta pinaragsaknak, Matt. Kaday di nga rabi ikasin yung halos jak nakaturog kapapanunot. Tinapasamak kada kami kini Gretchen. Kasla di nakapapati. Nga di maysa nga nahalaplapsat abalasang nga nabit pa nga namamok ni Gretchen nga anak mayaman nga istrikto dagiti nanganak ken kuana. Istrikto ni daddy na. Ngayon na tagikwakon ti amin-amin na. Ngayon na doktala kadayta nga panagkanaig mi kani Gretchen kasin yung nga saan nga siya tinakadamo ken kuana. Napanunot ko amangan no gapot kina istrikto ti daddy na wenno digiti parents na ket nagrebelde idi. Kas ti inaramid mi. Naglibas. Ket nakisinarak iti nobyo na. Nga di ammo dagiti naganakken ko na. Naited na siguro ti kinababae wenno kinabirhen na kaday di damo nga boyfriend na. Ngem okay lang kunak. Okay lang nga saan nga siya tinakauna. Manumot kit diitan dagiti birhen pay laeng. Ken saan nga napatig kanyak tinaglabas na. Importante, tinapatig kanyak. Ket ti agdamakin ti masagbayan. Karing kedeng ko kasinyong nga aramidik ti amin tapno no agbalinto nga agbalinto nga saan nga limed ti relasyon mi. Aramidik ti amin tapno maikan iti waya-waya ti babae nga pagpitpitikanan ti pusok. Nga nung mabalin la kumakit siya kamismo't makisarita kini daddy ni Gretchen. Kasaritak ni daddy na, nga siya ti kayan ayat na, nga no bilang ikandak ti gundaway, ipanignik ko, nga seryoso ak iti anak da. Nga napudno ti panggip ko, ken gagar ko, ken ni Gretchen. Nga adabukod ko nga negosyo, adaurnong ko, ket saan to nga agbisin ti anak da kanya no siya tuman ti wakatuluyan na. Siya nga sa anak unay nga nabisyo uminumaklaeng no ada okasyon wenno uminumak man sagpaminsan basit-basit laeng. Ket agbalinto nga responsable nga asawa ken agbalinto nga responsable nga padre de pamilya no ikanda kami ti gundaway iti anak da. Ngayon di kidawek ni Gretchen nga kasaritak ni daddy na kasinyong dito yan nga medyo agdwa-dwaak. Anya? Hello? Anya tikit mo sawin nga? Di mo kaya't nga kasaritak ni daddy? Wen nga rod, ang Gretchen, naragsak tanto ka din. Kanahin to lakas to yun nga agliblibas ta. Gagliblibas ka kini dadim. Naragragsak tanto mitlaeng no, adawayata. Ket mapasamak la dayta, no palubusan na kan ni dadim nga makinobyo. Iso nga palubusan na kuma, bayan na kumang makisarita king kuana. Takasalitag isuna. Ha? Sobramot launay ti kina-istrikto ni daddy. Haan at
Wen angem kahit ko sorry. Saan ko nga ipilit? Ngem, ala, saan ka nga agunget? O sige, orayag latan nga ruden. Orayag latan, ti panawen, nga palubusan na kanto ni daddy nga makinobyo. Sige. Agsida awak kasin yung taapi nga dinaklaikan ti gundaway ko nga makisarita tinaganak ken kuana wenno ni daddy na makisarita ak lalaki to lalaki. Lalaki saritaan ti lalaki. Taamok dagiti ama sadala kampante wenno sala na talged ti rignada numamamuda ti lalaki nga kaayan-ayat ti anak da. Ket no yam amok ti bagik. Dakkel ti kumpiyansak nga magustuhan nak ti amana. Angim awan dinakmet ikan ti gundaway ko. Kanayon na lata ibagan nga istrikto ni daddy na, iparit ni daddy na ti kastoy, kakasjay. Iparit na pa nga ag-friends kami iti social media. Iparit na pa picture kami. Imbag ata, the selfie mi nga, kakaisuna nga selfie mi, ang impakpakaasi na nga saan ko nga upload ti social media. Tano makita, adakan makakita nga makamamukin kwa na, wano makamamukin daddy na, sigurado lakit di nga agsagaba isuna. Anya aklase nga naganak. Anya aklase nga daddy dayta nga, nalabes unay ti kinaistrikto na iti anak na. Iso nga nadaduma kasin yung hanak nga naragsak. Nga ti babae nga pagpitpitikan ti pusok. Kat saan mo't nga nawaya? Saan kumot nga maipagpanakkel? Saan kumot nga mayamam mo? Kadagiti tattao nga napatig kanyak nang runa ken ni mama. Ni mama nga magagaran unay yun nga makamam mo ken ni Gretchen. Anya barok, inton kaadom nga yamam mo kanyak ni Gretchen. Nataljapak na minsan idintulong na ka. At naghayak keng kwa na naghaymat ang adayumat. Adamot iti unig ti kutsena saan mat nga bimaba. Amangan ka nun da makakita nga makamamugin kwa na, mama. Malay mo, ada lumabas iti batog tayo, iti baka ada karuba tayo nga makamamugin ni daddy na, no? Sobramot dayta nga daddy na. Kunak ide, okay kanyak no istrikto ti parents na. Ngam saan mat kasta nga sobramot Kat nataingan mo ni Gretchen. Api nga kasta pa lang kinalabos ti kinaistrikto dayta amana. Kunak ngarod ken kuha na mama nga kasaritak ni daddy na. Angem dinakmet palubusan. Dinamot kaya. Ibaga na lata nga iparit ni daddy na. Iparit na nga makinobyo isuna. Ay nabarok. Nakabirok kang agpaisaw. Tay saan nga nabisyo. Angem sobramot ti kinaistrikto ti daddy na. Ay, apo aya. Aklunek kasin yung gaputa sa anak nga naragsak ti kastoy nga set up mi kay ni Gretchen. Mauawan anak pegitid ganasen nga makitext ken kuana. No idiket kundi text sa ken kuana kumusta ek no nanganen. Ngem kadagitoy kan taanan. Orayek lata nga isot umawagan, orayek nga isot umunangag text nga kunana. Anthony, agsarak ta ita. Dagaseng katikas yung oras. Ta intay jay kastoy, intay dakas jay. Aging nga pagtungpalan na. Inkamin to ag-check-in.
Nakalpasan na nga agpapas kami iti sumagmamano nga oras, itulnog nak iti balay mi. Kasta lata nga kasta, masansan nga kasta ti mapaspasamak ket sa anak nga naragsak. Ti ko makayat ko ket dating kami agpasyar kadigiti pampubliko lang nga lugar, ing kami agmall, ing kami agbuit sine, ing kami mangan kadigiti restaurant, saan ket nga mapan kami laeng kadagiti lugar nga manmano ti tattao. Mapang kami kadigiti lugar nga dagda kami laeng ti adda ijay. Ti kahit ko kumakit agaam mumeten ti pamilyami nga dua. Agaam mumeten digiti naganak kada kami. Mayam amok met isuna kadagiti gagayem ko. Mayam amunak met kadagiti gagayem na no addaman. Gapot kina-stricto unay ni daddy na kasinyong saan nga normal ti biyag ni Gretchen nga kaayan ayat ko. Nga oray no kasanot ayat ko nga mang balbaliw kadeta nga biyag na kadeta nga kasasaad na ngem dinakbat palubusan. Dinakbat ikan ti gundaway ko nga mang tulong keng kuana. Tapno mawaya-wayaan. Aging nga iti may sangal daw nga ada nagawis kada kami kay ni mama nga mapan maki birthday iti mesa nga restaurant. Anthony Barok. Mama. Saan ka digan ni Gretchen dayjay? Mama? Dayjay kasarsarik na laeng dito yung restaurant. Talaga? Oh. Isungag pa iso, mama. Adamot kadwa na nga lakay. Nga langan na ti profesional uno baknang. Iso siguro ti daddy na, mama. Nga ta. Ang napudaw mat ni Gretchen. Barbarang isit mat. Datala kay nga kadwa na. Nangisit mat. Kwa. Baka uncle na, wano. Kabagyan na siguro, wano. Ang kaslang. Kaslang nasingid na mat. Baka isod daddy na, mama. Baka ngimisit laing iso na, gaputi trabaho na, wano anyaman, wano na po daw ni mami na. Sa bagay, no na po daw ti inana, no na po daw iso na, ay, detat, iso siguro ati rason na, no apay nga na po daw iso na, o rin no nangisit ti daddy na. Angry ka, mama. Oh, timbalyaw dito eh. Nakita na kan Barok. Gretchen. Agree ka. Sininyasan nak, mama. Anya ti kunana. Alay ka ni cellphone ko. Netan, nag-text yan, mama. Anya nga ti kunana Barok. Alakit damagam ano okay nga inka umasidig asid gam idatay yam amum ti bagim. No, dahiti ti gundaway mo nga makisarita iti amana. Akit aramidem Barok. Anya ti kunana iti text na Barok. Sa anak ko nung padpadlaw, mama. Takadwa na ni daddy na. Kung kunakto pa iso ti daddy na. Ta kakibkibin na mo't ite nga si Barok. Ang magure ka. At dapat kadwada nga sa bali nga nagtugaw. At dapat duwa nga lalaki. Nga natataingan mo't lang, medyo lakay mo't tan. Gagayim siguro ni daddy na, mama. Ang imapi kasi ti message na. Di ka agpadpadlaw. Di mo ipadlaw nga agam amuta. Kanduak ni daddy. Agsaritan tulatan. Inton addawayak. Anya ti kahit nasawin Baraw. Diyan ka mo, mama. At dapat kayo di sa bali nga atap ko. Anya? Anya nga sa bali nga atap ng ibagbagan?
Nakaramid ak sa tibidot, mama. Anya? Anya nga bidot tinaaramidang baraw? Bidot samad ngayong pagarup ko nga. Nga? Nga ama na. Tiyaw awagan na ti daddy. Anya ko mga rod? No saan ako mga ama ti daddy na anya ko mga rod? Sa bali mo ti... Sa bali ti panang... Sa bali ti marikrik na nga. Kinalabay naman ti ni Gretchen. Kiniinigaman na ti dakulap na. Saan nga rami ti may isang ama? Iti anak na ti kasta, mama. Saan ka di? Ay, unyag pa isa. Sa bali ti panagkit-kita na iti anak na. Ay, guri ka. Saan nang samot nga anak baraw? Saan samot nga daddy ni Gretchen de takadwana? Saan mama? Daddy na ngagpaiso. Ngim ti atap ko. Saan na nga pudno nga daddy no di kat sugar daddy na? Sugar daddy? Ay, palalang barok. Tinutupam ti ada sugar daddy na. Diyak mo mo, mama. Shh, mama. Di ka agpadpadlaw. Aglibas tan dito yung restaurant, mama. Ay, gare ka abarok. Diyak pa'y naala deti. Deti pan nakabagik. Agsyaro nakpay Mama, igatangan kan tulat tan timakan. Gure ka, sayang mo't barok na naragot na bati na agiyawid dagit at aduma mangyawid akbot Ada yung tugtugot ko nga duwang nga siplak ko. Siguradok no kasto nga restaurant saan nga maibus amin. Kesa mo't masayang laang iyawid ko na. Baamon, mama. Agorderak tulat tan dito sa bali nga restaurant. Basta aglibas tan, mama. Maditiriknak, mama. Ay, unay mo tan. Sayang dati siplak baraw. Ada ko malang yung salud-sudek keng ka, Gretchen. Anthony? Imanugutak nga. Kuyugeng ka dito igid baybay. Taada di kiti saludsud nagtartaray ti panunot ko nga kahit kong sungbatam. Dadim ka diti kadwam. Iti restaurant. Daddy as in amam? Weno sugar dadim. Idi pa ilaing nga kahit kung ipudno king ka, Anthony. Ngem, awala ti gundaway ko. Tsaka mo no kasanok na irugi. Nukasta. Pudno ti atap ko. Anthony. Pudno nga sugar daddy. Pudno nga sugar daddy. Nakita mga kanduak iti restaurant. Ngim sikat nagtartara iti panunot ko kada iti nga guntaway. Sika ka na yun ti mapanpanunot ko. Agdenden na kayo kadi. Pasaray. Sa paminsan. No, dagundaway na. Ha? No, dagundaway na? Naiparit mo ti asawa na. Hanya? Ada asawa? Ada asawa ti sugar dadim? Manmano kami lagkita. Adot makamamukin kwa na. Adumet ti makamamukan niya. Taka na yun nga, itugtugot ka digiti meeting na kadagiti kliyente na ngayam amuna ka kasekretary na. Basta. May sakalain nga kabit, Gretchen. I'm sorry, Anthony. Kumala dawayak.
Sumurot akon ken ka. Angim, saan laki di ngayon palubos ni daddy? Taapay, saan naman nga igim ti biyag mo? Saan nakamit nga? Saan nakamit nga? Saan nakamit nga pag-aari? Tapno no tagikwain na ka. Saan nakamit nga? Ngim di mo amo. Adon tinait-itid na kanyak. Adon tinaitultulong na ito pamilya. Sigurado laki di nga no, makisina aking ko na. Amangan no dadakas karamidin na. Anya? No kasta saan mo nga ipatpatig, deje nga lakay? Sikat ipatpatig ko, Anthony. Sikat ipagpitpitikan di pusok. Kaputa sikat imang parparagsak kanya. Kaputa sa anak nga maparagsak ni daddy. Abos tabasit. Manmanupi nga tumangkan. Kat, no saan na kang maparagsak? Sana ka lang malagip nga. Saka lang makisinarak kanyak. Tunggal maamiris mo nga saan na ka maparagsak dahil nga lakay. No saan na ka maparagsak ni daddy, isulapan nakalagip mo kanyak. Saan nga po na dayta, Anthony? Sika ka na yung timapanpanunod ko. Angim saan nga itiag na nayon kat adawayag. At di na kaya't nga rumrumara ka ka nayon. Na inakagpakarwas, palubusan na kimapagbitlaen. Na ibagak nga mapanak agpariban, mapanak agpaparlor, wiranyaman. Iso di jay adano ka oras ko. Adano ka oras ta. Pangasim ko, ma. Saan ka nga makiwinaswas kanya, Anthony? Ang imanyat, Serbina. Kabit na kalaeng dahil nga lakay. Sa sika nga kabit, pagbalinin nakmat nga kabit. E di kabit-kabit tayon. Ang imtsa kaya't nga mapukaw kay di biyag ko. No saan mo nga matalawan dahil nga lakay? Awan, Sir Serbina. Agsaysayang aklat oras. Pangasim saan mo nga ibagati kasta, Anthony. Please. Please, maawatan na ko, ma. I'm sorry. I'm sorry. Naskan nga isarding ta na ito yan, Gretchen. Please. Aramidik ti amin, Anthony. Saan lang ang bibay. Saan nga ibadbati. Saan ka makiwitnas was kanya? Tsak amot. Ang kung kabailan nga mapukaw ka. Kabailan ba tidi? Sakbay nga nagamamuta. Angin sa baliitan. Gaputa si Kathy patpatig ko, Anthony. No talaga nga napatigaking ka. No kahit mo nga ikangkad gundaway mo. No kahit mo nga sa anak nga makiwinaswasking ka. Lipate mo kan panawa mo dahil nga dadim. Mga baruanan ka. Saan nga nasayaat nga makikabkabit ka? Naasawaan tilakay nga kadindinam. Saan kami met kagdindin na? Tay parit nga rin ti asawa na ngim, no tay at the time na siguro mamindua mamitlot makabulan nga umay-umyan iji dagos ko nga iso timang baybayan. Kendang iji kotse, sigurado laki di nga bawiin na. Amin nga sa nikwa nga inted na. Sigurado laki di nga bawiin na, Ida. Ket, napatpatig ka di, dagita nga sa nikwa. Napatpatig ka di, dagiti inintid na ngam ti wayawayam. Ti kinababaim, ti dignidad mo. Ti prinsipyom. Nga sika, may beamlatan nga agbalin nga kabit. Agbalin ka nga kabit. Sakit pagbalin nga kabit mo. Please, Anthony, please. Ikang kat nan anay nga panawin nga agpanupanunot. No anya nga talagat kahit mo nga mapasamak. Ngimnam na maem,
Ngano di mo mapanawan day nga datim. Awanem tinamnamaem nga Anthony. Anthony, please. Anthony. Pinanawak ngagmaymaysa ni Gretchen iti igit ti baybay ngagsang sangit kasinyong nagawidak ket pinagbaling ko nga busy ti bagik takayat ko nga malipatan tinapasamak. Nasakit para kanyak gaputa ipatpateg ko ni Gretchen kasinyong ti panakaduktal ko nga may sa iso na nga kabit ti lakay. Ket gaputa saan na maparagsak ti lakay ket siyak tinaramat na nga ng paragsak ken kuana. Ket jak sigurado no pudno nga ipatpateg nak wenno sa akla na pateg ken kuana no kasapulan nak. Taga po ti saan na nga panangpanaw iti lakay nga kadendin na wenno kabit na ket pamaneknek nga napatpateg ti kwarta ken kuana. Napatpateg ken kuana ti material abanag nga maited ni daddy na. Ngem siyak nga ibaga na nga ipatpateg na. Isong ako nak. No talaga nga napategak. No talaga nga ayaten nak. Panawan na ni daddy na. Nga sugar daddy na gayam. Ket ikaktigundaway na nga mga barwanan. Nga oray no kasjay nga nagbalin nga kabit iso na ket aklunek latta. No laki di agbalbaliwen. Ngimawan eh. Di namot papanawan ni daddy na. Kahit asawan, napatpatig ti kwarta king kuana. Gusto ka di ti desisyon ko kasinyong nga nakiwin naswasen kat saan kon nga inlaban ti ayan-ayat mi kini Gretchen. Binaybayaklatan nga isut ag desisyon no anyat kayat na mapasamak. Angim no saan na nga panawan ni daddy na amok sigurado nga nasakit kanya. Kasanok to nga malipatan nga rod ni Gretchen. No bilang laeng ta saan na siyak tipilyan na. Dahil ti nga rod ti pakabuklan ti pakasarita ka sinyong maipapan iti kaayan-ayat ko nga nalabes ti kina-istrikto ni daddy na. Nga ti bagarup ko ididamo ket daddy na nga father na. So nagayam ta sugar daddy na gayam. Balakadan dakman kasin pangaasiyo tulungan dakman. No anya ti kasasayatan nga ramidek. Iyon akong ti agyaman kadagiti makaidid ti balakad. Kadagyaman akmet ken kakasin ti anos ken laing mo nga nang tedbiag dati nga pakasalitaak. Asapay kumakit na kay batit adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. To'y kinabit, ti kabit apagayam mo, Anthony. Thank you so much, Anthony. Magustok man deta nga awag mo ti bagim nga kinabit ti kabit. When usto ti kunam, kinabit na ka ti may sa akabit. Tama ba? Pinagbalin na ka nga kabit ti may sa nga kabit. Ha? Pwede ba 'yon? Alright, yan mabalintay nga roden nga balakadan ni Anthony mga kasin. Ala, awaten tayo ni Anthony nga itilikodan ti amin nga naduktalan na kaya't napelaen nga ikan ti gundaway ni Gretchen nga agbalbaliw ket no isulaki dit pilyen na mga barwanan ket aklonen na lata ngamin amoyo amin tayo mo't ket agbidbiddot amin tayo ket haan nga perpekto amin tayo ket adagundaway nga agbalbaliw ket siyempre gaputa na inlaben gaputa kayat namet siguro nga isalbar ti biag ni Gretchen tapno saan nga agnanayo nga kabit kaya't na siguro nga aklonen lata ngem para kadigiti daddo mahanda kayat nakasjay sumapulat sa baling kunada ngem diyo lang maawatan ta ipatpateg na siguro na ya nalaing siguro panagkabalyo na siguro agad
napintas ti sound dagiti asog ken areng na ni Gretchen. Sana po daw baka ket no pink na pink. Manmano kan makasarak ti pink na pink. Makaalilaw pay ket diitan dagiti pudaw. Kadagiti pudaw ada peke nga pudaw na pudaw nga agpayso ngem agkayangen ket brak ay brak brown ken black brak. Oy, ang peso met ti lalaki ket kita na pwede kajay daduma ko na kumahang amin na lalaki. Okay, ni Kumadre Evelyn Salmo Baclic Soul, kunana ditoy, nakasal dati kararwana kini daddy. Kabit day ta girlfriend mo, iso alipate mon. Agbirok ka ti kabukbuko da mon sender. Masursurom tong alipaten no adan ton nobya mon. Yun. Tapno maka-move on ka, ibawing mo tirik namin iti sa bali. Makiam-amo kat sa bali. Sumapul ka, itinawaya saan nga kabit. Ket no makiam-amo ka, tapos ibaga ng stricto ni daddy na damagin nga umuna no anya nga daddy nga biological father wenno daddy nga sugar daddy. Lesson learned deta, lesson learned ken kan.